Hola compañeros, aquí les vamos a enseñar lo que viene siendo el Fire Alarm Panel. Este es el Fire Alarm Panel. Y aquí tenemos lo que viene siendo los alambrados. Si ustedes ven, aquí entran. Aquí tenemos lo que viene siendo una de las conexiones. Y acá tenemos la segunda conexión. Aquí tenemos las dos baterías. Y aquí está el 120 voltios.